a kon kibah hen. Chungnung pena Pathen loupina hihen. Leichunga kipate chunga chamleng hen. Hosanna, Hosanna, samin lansau hen. Tun, joa kasei ma bangin insunga, insung mi anu Mollemso le, tute lang chan hi lang le, anu Mollemso jouse geldohna, minute 1 tabang, lu anu nemsah utin, kin, simin kating, khat, ni, thum. Katante. Tun, Pa Thongpao in, phat jouse Pathen henga vopsahna, taona in manpeh u le kipa um inte. Nabonchauva chunga amasan kipa thu kahin phong e. Hung tang inge. Akipah tah a jan uve, ka Pa Pathen, tuni in nikho, nikho pha, damtheina neipeh uva, hiche insunga, ka Pa Pathen, ana kikhuhna ho, nangma subulhit tona pana, tu phat a ka program ho, nang min loupina pan thei ta dinga, phat pha hun pha neipeh jal un, namin thangvahna koma kipa thu kadoh e. Amen. Pakai Pathen, mihem in aphai kati ho jouse nangin jong neiphatsah peh un lang, ka program hi phat chomcha ka kilaikhomna diu hi nang min loupina chai thei dingin, na Lhagao Thenga khat chang cha nei um diuva, katoh kabol ho, kasei kasah ho jouse, keiho dinga lhagao lam khantouna le, insunga kingailutna le, kotona a pana, nanga dinga min loupi choisangna itheina dingin phat chomcha na Lhagao a nei umpi diuvin, na panpina ngaichan athisan thengtah a eilhatpau Pakai Jesu minin katao u ahi. Amen. Kipa in taona lungmon tah inei pu Pa Thongpao chunga kipa thu iphong uve. Tuin lemna thusei dingin Golhang Ngamgin phat ana pe u hite. Masatah in hitabang phat pha eipeu Pathen thangvahna ipeuvin. Chule tuni nikhoa, hiche program a hung kalsong, hiche khosung houbung sunga dinga upa teni ahin. Insung mite mun chom chom a kon, khosunga kon hihen lang, mun chom chom a kon hihen lang, aban le, tute chate khosunga kon hihen lang, mun chom chom a kon hijongle, program gelkhoh a hung kalsong ho jouse nabonchauva chunga kipa thu kahin phongin. Chule tuni nikhoa, hiche insung in program hung kigonna a, ikitep nau le, ahilouleh ikikou nau banga tute ho hung khom jouse hihen lang, houbung mi ahilouleh houbung lamkai ho hung khom jouse insung miten, ipi ham mi chan cheh in chibai jong nakiboh jou lou maithei ahin, hijeh chun tuhin insung mi jouse thakhel in, tute ho hihen lang, khosunga houbung lamkai ho hijongle, tunia hiche program a hung lha jouse ngailutna chibai kahin bol e. Chuchu insung mi tia kona, kabon uva, kachibai nauva, neina gelpeh diu hintin. Tuni hin, Hiche ipi ham lemna thu gaha sei ding tampi jong umpon. Hiche lang sang chun tunia hiche kin hung kigondol thu joh hi chomcha hin sei inge kati, lemna thu chu ikichibai nau le ahilouleh ikilem nau, hichan chu hung hin tin, kum masa lang a pat chun ana kigel jin hitabang program ho hi gon ding hi. Ahinlah insung boina hahsatna jat chom chom ahung um kha jin akilem thei mong mong hin. Le tuchung jong hin phat akive in, keima chu suti aboi thim in, suti ni sotpi kamu thei lou jeh chun Christmas le kumthah kikah ding chun phat hi kahin gel uvin insung miten ahile. Houbung langa kona hilanga khosunga program aum jeh chun ahithei kit pon. Hijeh a chu tuni nikho hi i umna mun cheh uva iboi soh kei diu katahsan. Insung mite hen lang, tu le chate hijongleu hen. Hijongle, tuni tilou hi phat kilem dang chu aum kit lou jeh a chu hung kigong ahin. Nikho tampi masanga hung kihetsah jong ahipon. Ni thum ham kivatna kumthah lai a chu koima jong mimal a ahilouleh in cheh a hung kholai le, hung kikholai lenga hitabang kin ding ho hi. Ahilouleh, lekha kitat lou, kamcheng a hung kisei thei lou ahin, phone kibol le le a hung kikou khom ihiuvin. Ipi jongle tuten jong nahin gelkhoh uvin, insung mite mun chom chom a kon jong ihin gelkhoh uvin hitabang program neocha igon ho hi. Tunin insung mite ahung kal kho, ahung khom jouse le, tute chate ahung khom jouse jal a hi program u hi lolhing dingin aumin ahile avelin nangho jouse chunga kipa thu kahin phongin. Chukit le khosunga, houbung sunga kin thempu teni ahin, upa teni ahin, kapu teni jong. Hitabang tunia insung min ingaichat u, tahsa idam theina diu hihen lang, lhagao a ihatna diu hihen lang, ahilouleh tute chunga hamphat vangphatna aum theina dinga hitabang maicham kin a ingaichatna ho, itepna ho isanpeh uva amani jong chulai muna eihung jaopeh jin avelin amani chunga kipa thu kahin phongin. Tuni hin ivetna hile, hitabang phat ho hi kum khat kum ni masang chun ana kimang thei hen lang hile, ti ho hi igel jia hile, insung mi hi tuni ipi ham phat kilem lou jeh ti ding ham ahilouleh ipi ham khat jin ana kivaikhei kha tan. Insung mi ajao dia ideisah, ajao man talou jong umin, ajouvin ana mulimsa ho geldohna, sunna ina mang uvin. Insung hi akiven ahile, Pathen phattheibohna jalin ipi ham cha le nao ahilouleh ami ni tam uvin. Hinlah tahsa le lhagao a ipi ham ilhahsamna ho hi ahilouleh vangsetna, tahsa lama damtheina lam hihen lang ahilouleh ipina lam hijongle, hiche ho hi akiven ahile, hitabang kin khat hi gon louvin apha moi ti chu insung mite ahung kihou khomin, hitabang chun kanu ahin ahilouleh pate ho, nute ho ahin, hitabang phat ho, program ho hi gon ding pha hung kisa a, hung kihou khom a, hung kigong ahin, ahinlah tuten jong mun gamla tahtah a pat a hin del jong nang ding, kipa um kasa in, jongle tuni phat na hi keiho insung mite ho hin kangailu uvin, kagelkhoh uvin. Hijeh a chu nadam theina diu, ahilouleh idam theina diu, iphat theina diu a hitabang program hi kigong ahin, hinlah min a mu thei, kipa thilpeh ahilouleh jat chom chom vang chu imacha hung kibol jou lou ding ahin, tuten jong ina hethem utin. Tunia athupi pen, Pathen angsunga Pakai lhacha teni khut a maicham isem diu hi, hiche hi akoi akoi in jong igel thupi pen diu a avel a kahin tep ahin, hiche ikisuhkhomna uva hin, tu hijongle, ipi ham, nehkhom ding neocha akisem in, hiche jong hi ahung khom jouse ineh soh kei diu. Insunga dinga, ahilouleh tunia hung khom ho jouse a dinga hi, kingailutna, ahilouleh, ipi ham, ankong ahi a, idam theinau, iphat theinau ahina dinga, isokhom soh kei dingin jong avelin kahin tem kit e. Tunia kei phat chomcha, hiche kin kigondol le ahung khom ho lemna thu kaga sei thei chan, hichan chu tante, kakipah e. Kipa umin, inneipa Ngamgin in program kigondol le lemna thu eiseipeh uvin, ama chunga kipa thu iphong uvin, chujongle ken jong themkhat hin seipeh kate. Program kigondol hi, adihtah a chu, pate joh hin kigong le pun pha ding dan ahin. Anu kigel jin ahinla, akigel chu anu hi jing jin. Ahile, insung hi akivetna hile, adehsetna chu, vangsetna hi melsetah in ahung kichang tan. Adeh in, chanute lang ho hi kinchat lou pipin ahinkho hung vei in, aphat lou changin, tute ho, chate ho, meithai chaga hung soh kit tauvin ahile, insung hin ipi khat kibolmo ahilouleh, pate bolmo khat um ham, ahilouleh tute bolmo khat um ham, ipi ti ham ti hi, giltah a, ana kingaito jing khat chu ahi jeh a chu. Jeh a chu, insung in changkei a, insung mi sehseh in bol ding jong chu kinom lou a. Hiche jeh a chu tute jong nahung kikou uva. Hijeh a chu koi joh, jeh a chu Pathen lunghanna ichung uva chu ham ti chu mihem chihna a kihethei lou ahi jeh a chu. Ibon uva ihom theina diuva chu insung jong tute ho chan gei jong nahung kikou khau ahi ti chu kahin seidoh be nom khat chu hihen lang. Abana Pathen vahchoi la eisahpeh diuvin gollhang Tongtinmang anu kou u hitin. Hiche hung kichai chai le houlimna phat mang ding insung mite, insunga minu, mipa, amang nom nom in iman diu ahi ti chu kahin seibe nom ahi. Hello, hello. O Pathen, kakingainau thilha in sang e. Kakingainau, nachate nadouna kachonsetnau. Tonsot kumkhua neilunghan diu ham, kisih in kahung ui neisang un. Neithasim tauvin Pakai, nanga kon jam mang talou ding. Kahoubung sung le kagamsung, nalungdei lam in neisem un. Nalungdei lam in neisem un. O Pathen kakiselnau, tunin nachaten namin kakou e. Nalungset khut in neihuhhing tauvin, nang din neisemtha kit tauvin. Neithasim tauvin Pakai, nanga kon jam mang talou ding. Kahoubung sung le kagamsung, nalungdei lam in neisem un. Nalungdei lam in neisem un. O Pathen hatchungnung pen. O loupi Emmanuel, kagamsung uva chamna lensah in. Chuteng nachaten navahchoina la, chungdam gei jinsah tauvin. Neithasim tauvin Pakai, nanga kon jam mang talou ding. Kagam gamsung u le ka insung u, nang lungdei lam in nei sem un. Nei thasim tauvin Pakai, nanga kon jam mang talou ding. Ka gamsung u le ka insung u, nang lungdei lam in nei sem un. Nang lungdei lam in nei sem un. Nang lungdei lam in nei sem un. Vahchoi la sah tiu, Pathen phatthei boh tahen. In gollhang Tongtinmang a konin Pathen vahchoi la na ngailha uvin ama chunga kipa thu i phong uvin, tun insung mite houlimna phat, kasei ma bang chun, hiche houlimna kichai teng le insung mite a dinga maicham sem ding Pa Khelpulet in jong in kigin piu hen lang, chule insung minu mipa te ho maicham i sem ding ahi jeh chun maicham thilto koinom na um uva ahile mi suboi louva hi i koi jing thei u ahi ti hi. Tute lang chu ajou phat le phat kan hon phat le na koi diu hin tin, insung minu mipa te hon na koi diu va le tua pat na hi aphat akiman kah a na koi thei u ahi ti chung chu kan hetsah e. Tun insung mite phat, houlimna phat ana hong u hite. Light thi e pale. Gamla tah tah a tu le chate ho, naote ho in cha program khohsah tah a natoh ding tamtah um hen lang hijongle, chu jouse dalha a Lamka lang ahin, Phaikhel lang ahin, chuteng le mun chom mun chom a kona chikin hin del a, tunia chulai a hung toukhom ho jouse, nabonchauvin, nabon uvin jong chibai kahin bol jou poi. Nabon uvin kajanau le kakipana salam kati e. Tunin khohtah khat chu Puthakunna ding khat hung um khan ahile, nomtah in kibol thei te. Khoh lheh jengin, ipi hijongle, chaga kihi jeh in, haosa thu anin angai in. Haosan kiti te, kati te tile, jui angai jeh chun ana kiti ro tan ahile, koi hi, koi hi va, koi hi, koi tu, koi cha, koi nao hitam ti jong hi ikidong man tapoi. I program man hi, iman lou hi, tunia hi, lok diu tan, jingin. Ipi jongle, hun hichan ihin pui uva, phat hichan ihin pui lhung pau. Amasapen in Pathen thangvahna kape e. Kakipah jingin, tunin Gigin le apu in tute agelkhohna le angailutna ho hi ngaito ahile asangin, hitabang tah a neilou kiti le hahsa pumpum a thilgon tohgon hitabang ho, apu kamsung sohsa thu ho hi atupa in ngaina tah a hin gelkhoh a tunia hi bonchauva ikimuto hi, amani jal ahi jeh in amani chunga amasapen in kipa thu kasei ahi. Tunin ngaito le, tulai hi toh on jong um thei poi, on pet jong um thei poi. Atong lou ho jong boi, atong ho jong kiboi hi. Tunin kangaito le, hijat ni nahung ding hi jong hi kagingcha hi. Ka program gelkhoh tah a, ngaina tah a, Lamka ho hin, chom chom a ho hin, nabonchauva nahung khom u hi kakipah mama jengin. Hijeh chun boitah le hahsatah a hung kalson ho, tu le cha nao, u le naote ho jouse chunga avel vel in kipa thu kasei ahi. Hitabang tohgon ho hi, apu in agelkhoh in, masang lai peh chun jong khatvei hi amin lou ho jouse akou khom in, pong khat athat in, amin lou ho jong sachan ahop ding soh kei in hiti chun ana bol in. Ahile tuhin ama jong hi ivet na hile hin, mihem hin hina dol chun Atahsa hi tulang hin i vet le, ahung lhasam suh hoi hoi tan ahile, ama jong hin Pathen phattheiboh i chan diu hi adei in, Pathen phattheiboh nahi kithumpi u hen ti hi tohgon ahi jeh in, ka pa chunga jong avel vel in kipa thu kasei ahi. Tunin chilai a hung ho jouse hi ahung lou ama ahile vang chun vangse ding ahi. Ahung ho jouse chu Pathen in phattheiboh diu ahi ti chu ina geldoh diu kanom in ahi. Achou teng le napu in maicham nan sem nahin taopi diu hin, chuteng le chu jong nahon jong, eipi jong le maicham i kisem cheh diu ahi ti jong chu i hetsah jong le avel vel in kahin seidoh kit nom in, kasei nom tamtah um jong le bana phat mang ding jong i um diu ahi jeh a chu kahin sei tam lou ding hin tin, kasei khel kasei val um le nei ngaidam un lang, kasei kha ho i chan cheh uva ding Pathen phattheiboh tahen o. Kakipah e chan cheh ta. Tam talou le, jong themkhat kasei nom. Kei seinom hi dang hipon, inchen khosah thudol hi themkhat kasei nom. Insung kiti hi, Pathen thu a jong i vet na hile, insung kiti hi mipa mopohna ahi. Chujongle mipa kiti hi chate dinga Pathen ahi, ti hi kaseidoh nom pon. Ajeh chu ipi ham ti ahile Pathen in insung mopo dia ngansi chu pa, minu, mipa ahin adehset a. Hijeh chun mipan ahi ding bang tah a hinkho iman teng ahile, chate chunga phattheibohna kiti hi ichang ji ahi. Mipan ahi ding dol tah a hinkho iman theilou teng ahile, Pathen in eingansena pa, mipa hina, Pathen in Jacob phattheibomna hi ding ahi ati banga chu, mipa ho hi Pathen lungdei banga hinkho iman a, Pathen deidan a ichon ahile, chate tute ho a dinga hi phattheibom, phattheibohtu ihi diu ahi. Ahinla mipa chun ahi ding banga hinkho iman lou ahile, chate phattheiboh, phatthei kiti chu chun iboh thei u ahipon, Pathen in aboh ding mama ahi. Ahinla angansi chu pate ahipon na. Hijeh chun insung tin hi i vet na hile mipa hi kilhasam ahi. Adeh a eiho insung hi mipate hi tahsa lama jong koima nungpha kium lou. Lhagao lama jong koima nungpha kium lou. Hijeh chun i chate ho jong hi i vet na hile, koima nungpha ding behseh ahi tuni chan na hi. Kisep doh behseh ahi. Insung family lentah akihi thou in. Ahinla tuni chan a hi government service mi hi ngamgin bou ihi nalai u. I ngaito ahile, jachat umtah ahin, hiche hi chate ho in nagel nauva, challenging tah a nangaito diu. Tua simlai chate ho hin nagel diu. Mi insung akikhop ding ahile, achanu te a kona, achapa te a kona, gari car hoi tah tah, a lakh 20, lakh 30 man jong hi kitol hi, insung maicham kitol, insung kikhopna kitol na. Eiho a chu hichan chu um thei nailou. Ipi jeh ham ti ahile, insung hi Pathen in phatthei aboh nailou ahi. Hijeh a chu pate ho hi, na pate ho hi alhangpia i vet na hile, kum 50 kei jong achapang penpen kum 50 chung kahi tai. Hichea hi inchen kasemdoh ding, kei khanga hi mi kaphahna ding thu um thei talou ahi jeh a. Chate ho, tua lekha simlai ho hin, iti hen lang hile, ipi bol leng, ipi ngaito leng, ka insung hi, ka family hi na, mi kivaihom tabang, mi chaloh tabang, mi lhai le, mi chop le tabang, kaso thei ding ham ti hi chate ho. Nagel nau le, nangaito nauva, apana napansah diuvin kanom in. Minu mipa hina chun akigel jin, akingaito jin. Akah chang khat le, ilhasetna jong aum jin, akah chang khat le, ikipana jong chu aum tho jin. Ahinla, adehsetna chu minu mipa kipana pen chu ipi ham ti ahile, chaten ahi ding dol tah a hinkho ahin man a. Tahsa hen lang, lhagao hen lang, leiset chihna themna hon lang hi jong, ahi ding ban tah a pan ahin la a. amaho ahung kigel kho uva le, insung mi nu mi pa kipah jing. Keiho lhahsamna chu past is past, achesa ahitai. Chate ho, akoi koi hijong leu chun, insung kiti hi nakigel kho cheh diu ahi. Tuin chate lah a gasei ding chu Ngamgin hi na upa u hung hi ding ahi. Anina a chu Ngamlal na hung hi ding ahi. Abana chu Ngaminlen na hung hi ding ahi. Abana chu Ngaminlal na hung hi ding ahi. Abana Ngamkhothang na hung hi ding ahi. Hiche jouse chu insung khat a mi upa cheh na hung hi ding. Nangho jouse chu nakihoutoh jiji uva, cooperation nakipui uva, u le nao khat hina a chu ngailutna chu nakan khom jing uva, na insung na naote ho, numei titi ho hi nang pasal ho hijongle, nahui them lou uva ahile, khonung le mi musit le mi sinmo ihung hi diu ahi, ti hi kaseidoh nom ahi. Hijeh chun napateu hi kilhasam henlang kimimo jongle, khonunga hi chate ho hi nahung kiloikhom them uva, khat le khat nahung kithungaito uva, hitia chu lekha simna lang hi henlang, tahsa kiloikhomna lang hi henlang, chujongle lhagao lama Pathen botna lam hijongle, hatah a hi pan nahin lah diuvin kahin tem nomin, insung kiti hi eiman ikisem lou ahi. Koima hunga ei insung ahung sem lou ding ahi. Hijeh a chu chate hon jong nagel khoh diu, tute hon jong nagel khoh diu. Insung kiti hi eiman kisem ding ahi na. Mi iphah lou teng ahile, eima ikihet lou vanga chu min ivet dan chu ahi na. Inchen mi aphah lou teng ahile, eiman gamtin thu sei jongle, min imu dan hi chu ahi. Hijeh a hi leiset a cheng ihiuvin, leiset a hi inchen khosah hi ahi ding bang tah a ikibol doh lou ahile, hichea chu gamtin a, lasa tin gamtin a thu sei jongle, min imu dan chu a class hi um cheh cheh ahi ti hi, tuni phat a kaseidoh nom kit khat jong chu hihen lang, ipi jongle phat kino jeh in, kalungdei bangin sei lang. Sotbeh intin hichan chu hin sei inge kating, tute chate ho, insung kiti hi kasei ma banga chu, insung minu mipa Pathen ibel u angai e, jongle chate hon jong ahi ding bang tah a insunga phattheiboh nachan nadiu hi adehset a Bible a imu uva, Ephesi bung 6 khu phatah a najui uva ahile, leiset chunga anu apa thu ngaiya phattheiboh changlou koima umlou ahi. Ngol vilvel chih ho jongle anu apa thu nunung ho chu phattheina khat chang teitei ahi ti kaseidoh nom ahi. Kichehsa a anu apa thu ngailou sanga chu ngol thim be bu jongle anu apa thu hin ngai chu, anu apa achunga hung lunglhai intin, anu apa lunglhaina chu Pathen lunglhaina hi ti. Leiset a namu theilou u, namu thei u, nanu napa bon nangailut lou uva ahile, Pathen kangailui ti jongle chun hithei lou ding ahi. Chule achaina keiya kasei nom chu, tua hi, tute ho a dinga jong, chate ho a dinga jong, keiho a dinga jong, tehse inei, ipu, ipau, ahiloule ama hi, chu hi eiho tua hung kikhom jouse a dinga hi tua hi ileiset Pathen u ahi ti hi nagel doh jing jing diu kanomin, chuma bang chun tute hon jong insung kailhah a chun phung chom chang chom jong nahung lut tau. Hiche sunga chu nahon jong nalhun nau, nateh, nakhang, natehpi, natehpu cheh u chu na Pathen u ahi tia nagel u ngai. Hia chu mi chapa khat ga kichenpi, mi chanu khat ga kichenpi nahi tah jeh uva chu, nakichenpi pa nu le pa jong chu nanu napa a, na Pathen a nagel diu ahi ti hi achaina a kavailhah nom ahin. Insung kiti hi vangsetna hung lhung kiti hi a reason bei kei hi behseh lou ding ahin. Insunga minu khat ham, ipinu khat ham, inu khat ham, koi ham khat chu, ipi ham khat jeh a chu insung jong hi vangsetna jong phunda thei lou ahi, phunda lou ahi ti jong hi igel khom diu ahi, igel nauva ipansah diu ahi ti hi kaseidoh nom ahin, chan chun hin ngang kating phat abana. Tua hi insung mipa minu langa kona houlim chu hung kichai ahitan, tua hi insung mite, insung maicham semna eini imanpi diu, retire upa khel le ama phat ana piu hite. Nabonchauvin Jesu minin chibai kahin bol e. Tuni nikho hi Pu Jamkhongam thisan a kona hung kihom jal, pasal lang ahin, numei lang ahin, atute lang ahin, numei tute lang ho ahin. Hiche program hi nahin gondoh uva, hitobang kin loupi tah a nahin gon u hi tuni hin kipa um kasa in. Kei jong hiche na chunga hin neihin geldoh kit nalai uvin. Kum 74 kahitan tukum hin. Hiche va ipi na hijongle, hitobang na hi observer tobang a kahung tou a, thu kahung ngai a, kahung hi ding dan ahitan. Tuni in, insung miten deisahna khohtah jal a hitobang nahin bol uva, minthahna alai u hi kaga gel a hile, kiphalam um kasa mama jengin, chujongle hijongle, program hin bol ho chunga jong kipa thu kahin phongin. Tuni program nabol u hi bol ding kilom tah in kagelin, ahoulim themkhat hin seilang. Pu Jamkhongam jong hi ama adamna lai in a inneipi na dalha in. Chule achapa jong, amounu aumin, achapa na dalha in. Achate numei ho jong, mi thum um chu mi ni na dalha kit in. Chujongle hiche insunga, atute langa jinei ho jong, ajinei na pasal na dalha, anumei na dalha kiti jong um ne ngu na hile, tuni hin kaga gel a hile. Insung hi tuna hiche maicham nabol u hi kilom kasa in, chujongle bol ding dol in jong pha kasa in, kaga gel in ahile, tuni in pha kasahna kahin sei ahin. Kanu le kapa in, kaneo lai in, tulai a ipi gel lom vang kathei pon. Tujan kamang anom e, ati hon in. Ajing le ahung kihou hon in, tuni le hin napu kakou ro, insung maicham khat sem u te ati. Vohnou lah a len penpen chu kaman jiuvin. Kakihon jiuvin. Hiche chun, mi kakou jongle, keiho neh achom khat aum kit in. Mi kakou ho neh achom khat aum kit in. Hiche chun hiti chun kana khosa sa ji hen uvin. Ahile, hichu leiset thu a kahin sei ahin. Abana, tunin kaga gel nom pen tah khat chu, mang nopmo jal a jong gollui pate hon insung maicham kisem ahile, Pathen chate ho vang hin semlou thei ahipoi ti chu tuna hi kahin seidoh nom lah ahin, tuni hiche program nahin semdohna chung uva, tunia tu le chate jong akikeh in, chujou teng jongle nangho nakihom tho nauvin, tuni hin kaga gel ahile kahin kipapi mama uvin. Chuchung ahin, hichengse Pakai Pathen in phatthei ahin boh theina dinga tunia hiche maicham ibol u hi, amasapen pen a kithoidamna maicham kiti hi, Israel ten jong thempu koma kithoidamna maicham insung ana bol u, Pathen in athupeh ana in u chu, lamjang louhel a umlou beh ahi. Tunin inneinu Lhingkhoi le Ngamgin ham, ahilou ahile apaneo te ho ham, Pathen in ahetsah jal a insung maicham kiti a, kithoidamna ding maicham kiti. Hichepi hi insung uva, hichepi hi insung uva ibol lou le, tia hin boldoh hi kaga gel a, kaga gel a hile, kipa um kasa in. Hiche chu, Bible chang chomcha cha, phabep khat kahin sim ding. Phatechan ana ngai uvin lang. Hiche Bible chang chu pui chang hung hi ding ahitai. Hiche chu nang phatechan ana ngai uva ahile, nangho a dinga damna hung hi ding ahitai. Angai ho jouse a dinga jong damna hung hi ding ahitai. U Jamkhongam thisan a kona kihom thang insung mite jouse a dinga jong damna hung hi ding ahi, ti chu tunin kahin seidoh nom in. Hitia chu Aaron in ama mong mong chonset thilto dinga bongchal chu atodoh. Atodoh ding, ama le a insung kithoidamna abol masat ding bongchal chu ama ding mong mong nga ahi. Chonset thilto a pang dinga akitha ding ahi. Tuni igancha thao chu insung damna ding le insung aphatna atanna ding, tunia kipana kilom louva thil um ho atanna ding le tunia kipana thil aphalou ho suhmangamna dinga hitobang chu um ahi ti chu iga gel ding kanom in. Anina a, aman hitia chu abol a, Israel chate bohna jeh le asuhkhel nau jeh, chule achonset changseu jeh a, muntheng suhtheng a thoidamna abolpeh ding. Hitobang mama a chu alailung uva kisong thenlouna lah uva um jing, kikhopna ponbuh suhthengna dinga jong chu abolpeh ding ahi. Achennau insunga damna umna ding le damsotna umna ding le thil thenglou umlou dinga, atheng chacha umna dinga, a insung hova, aponbuh noi uva aman hichu abolpeh ahi, ati. Athumna a, chujongle athisan themkhat chu akhut junga alah a, maicham chunga chu sagi vei jen athin khum khum ding. Chuta chu Israel chate athenlou nau jouse a kona asuhngim a asuhtheng ding ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Tunin gancha a insung maicham ibol u hi Pathen thu in Bible in adalkhum a, tunia hiche hi damna insung ahung hi a, vangphatna insung ahung sona dinga, hitobang ibol u hi, insung u hi, Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Chule abana khat hin simkit nalai ingting. Chule kithoidamna dan hi apapan mu a kilhengdoh, thempupan bou abol a, akithenso, thempupa chun tupat pon nem von jouse chu akivon a abol ding ahi. Chule thempupa chun muntheng lai thoidamna jong abol a, kikhopna ponbuh thoidamna jong abol ding, maicham dinga jong abol ding ahi. Chujou tengle thempu ho thoidamna abol a, Israel chate jouse le khopi len dinga jong abolpeh cheh ding ahi. Hitia chu hiche hi nangho dinga nina lekhabu theng isimdoh u, angaina ho jouse insung mite chunga phatthei boh hen lang. Tunia hiche Bible chang hi damna maicham lekhabu ahi dan chu tuni hin iga seidoh nom kit uvin. Tu le cha hung ho jouse jong ahop tan, phung danga gaji nei a, gahi ho jouse jong ahop umin, eiho lhunna jouse jong ahop umin, chanute delphana insung jouse jong ahop ahi jeh in tunin ivangphauvin Pathen in ichung uva phatthei eiboh peh tauhen. Chule abana khat kahin sim nom kit nalai in. Hiche chu ahile, thunun jeh a phatthei boh ichanna ding u ahi. Tua kisei changse thunun jeh a phatthei boh ichanna ding uva Bible chang khat hin sim kit ning kate. Chuteng le keima nangho lah a vah leng ting, hita chu nangho Pathen kahi ding, nangho jong keima mite nahi ding u ahi. Keima mite nahi ding u ahitai. Egypt mite soh a napan louna ding uva, nangho agamsung uva kona hinle puidoh a pa, Pakai le Pathen u chu keima kahin, keiman nangho namkol jol jouse kavohboh soh keiya, kavohboh soh hela, nadinga janga lam, nadinga lam kajotsah nahiu ahitai. Pathen in alekhabu theng isim u. Tunia ngailha jouse le insung mite in hiche maicham a angailut, akou ho jouse chunga Pathen in phatthei hin boh tahen. Kangainom pen tah chu adang ahipoi. Hichea isimnauva, nangho lah a keima vah leng ing katin, nangho jong keima mite nahi diu ahitai, ati chu na. Nangho jong keima mite nahi diu ahitai. Keima nangho lah a kavah le jing ding, nangho jong kei mite nahi diu ahitai. Egypt gam a soh le sal a na um lai uva, na umchan u chu um talou ding, ati chu na. Um talou ding, na namkol jon u chu kavoh chim a kapaimang ding, kapaimang ding ahi, atin. Hichea chun dingjang keiya lam kajotsah diu nahitai. Nema genthei a na um lou ding u. Ahilou ahile, Satan lhap noiya na um lou ding u. Keima noiya dingjang keiya lam najot uva, hinkho naman uva, nadei u, natup u. Ahilou ahile, nangaichat u. Ahilou ahile, nangho dinga kilom lou thilpha um ho nachanna ding u. Nangho dinga kisemdoh ho, in pha lou pha naneina ding u. Chanu pha, chapa pha naneina ding u. Hinkho lhum keiya nahinna ding u. Ahilou ahile, vangphatna in naponbuh noiya naumpi ding u. Hichea chu nangho hi atou nahi lou ding u, abong nahi lou ding u, dingjang keiya lam jotna chele nahi ding u ahitai atin, hiche Bible chang hi tunin ahung ngailha jouse le insung mite ho, tunin hitobang thilpha hi akonna chu tuni hin keima na Pathen u hing katin, nangho kamite nahi diu ahi ati, ati nalai tah jeh a chu tuna hiche thilpha hi ichan diu ahi ti hi tuni hin gel u hitiuvin. Hiva kisei a nangai u hilou dingin, nangho aneitu a napan ding u, a Pathen neitu a ipan ding u, Pathen chu eiho a hi ding, eiho chu Pathen a ihi ding u. Hiche teng tah chule eihon inei phah lou u thil ho chu inei ding u ahitai. Tunin ajouva conduct pan asei chu, insung uva, U Jangkhongam lhahna noiya, mi khat seh seh in service inei uvin, homtho aume, gari pha itute ichateu jong gari pha ahung naipoi, ati e. Hiche chu ineina ding uva tuna hiche maicham kisem pen pa hi ilamkat ding u ahi. Tunin jong insunga konin kagel danin, anei dinga kilom ngen hitauve. Ahilou numei jong, pasal jong, graduate jong ijat ham khat aumtan, college sim lai jong ijat ham khat aumtan. Hiche ho chun, hiche ho nei dinga hi, del dinga hi kilom hitai. Amavang eipe ding pau chu inung ngat u le inei lou diu ahi. Chuchu tuna isei doh nom ahi. Ipe ding pau chu inung lam uva um popo uva le, jah jong ajah lou ding, nei jong inei lou diu ahi. Hiche ahi jeh in tunin, naponbuh noiya ati pen pan na insung uva jong keima in phatthei kaboh ding nahiuve ati hi, ahung a hung moh ding ahipoi. Hichea Aaron in achonsetnau a dinga, achonsetnau suhmanga umna ding le, suhbei a umna ding le, amite, Pathen mite hina dinga bongchal nolna bei atha chu, amite chun Canaan gam alhun lo tauve ti chu tuna igel ding kanomin, tuni hiche maicham u hin, imaicham u hin, itup u le idoi u alhunna ding le Pathen toh ikilhon khom uva, ikaldoh na ding uva tuna hiche Bible chang isim u hi angailha jouse nabonchauvin, hiche thu hin nadalpha soh kei u henlang, hiche thu hi nalunggil uva cheng henlang, hiche thu a idei u hi nangho ding le nachate ho nei ding le man dingin Pathen in nabonchauva chunga phatthei naboh tauhen. Kakipah e, ichan chu ihoulimnau hin tin tun maicham lhandohna hin nei a. Hiche maicham hi insung mite in Pathen chu aneipa ahi ding u, Pathen chu adinga achate ahi ding u, ihina ding uva idei ingai u suhbulhitna ding le inchen louchen u hung kikehna ding le cha le naote jong umna tina lungmonga lhamonga khut adona lou ding u, miho in, amaho hi, amaho in mi ato ding u, mi to thei dinga aumdohna ding u le achenna uva kipana lhung thei ding jing ding le, ahilouva ahile gentheina i umlou hela hamphatna achuhna jing ding uva hiche maicham isem u cha hi tunin insung mite jouse jong, hiva maicham hin koi ho jouse jong, tunin Pathen chu kei ahin, kei chu Pathen a kahi ti inei jingna pau suhdetna ding le tunia ilungkhamnau ama in ahon jingna ding le iboina ho eilhappeh jing ding pau Pakai hi tunin hiche maicham hin insung mite ho jouse chunga damna, hamphatna, inchen kikehna, vangphatna, neh le chah a lungkham louna, sil le chen a lungkham louna, che le vale na vangphatna asodohna dingin Pakai lhachapa Upa Khelkholet keima in tunin Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin nabonchauvin phattheiboh chang tauvin. Taona hin mang a. Kakipah e, kahou lai u hing jing vana um kapau Pathen. Tunia hiche maicham a neidinsah a, Israel chate nathupeh ho, nangma in Aaron kianga napeh a, amite hon ajui uva, vangboh achan bang uvin tunin, hiva lekha kisimdoh le nahinna bu kasimdoh ho cha hi nangin phattheiboh in lang, hiche maicham a konin, Ujamkhong ama pat a, asun apa achilhah, ama insung pasalte insung ho jouse jong nangma in neivetkolpeh in tin nakoma kathum in ahi. Pakai hingjing Pathen, numei aking nei jouse jong Pakai, nangin vekol in lang, amaho jong damna toh, aji lungtoh a, ate lungtoh a, acha le anaote chunga vangboh alhunna dingin tunin nakoma kathum kit in ahi. Hiche maicham hi Pakai hingjing Pathen, kakipah behseh jengin nangin hichea sum koi ho jouse hi, alungdon alungkhamna jouse suhbeipeh in lang, akipanau le nang toh nakitimatnau hi suhpungpeh a, hinkho pha amanna dingin tunin nakoma thumin, eihuhhing ka Pakai u Jesu mina nakoma kahin lhandoh ahi. Amen. Kakipah e. Kipa umin, kin thempu, pen pu, Upa Khellet chunga kipa thu iphong uvin. Tuna banin nungah Lamthenkim in Pathen vahchoi la khat neisahpeh uvin tin. Hiche jou teng chule, tute phattheibohna apu pauvin ahin nei ding. Hichea ahin, hiche jeh chun tu Lamthenkim lasah kah hin tute maicham sem nom nom uva ahile, amaicham hi nahung kikoi diuvin kahin hesah e. Insung mi ngaicheng, Jesu Christa thisan jalin, lungkitoh in pan la khom u. Christa chenna insunga kingailutna, tante. Insung mi ngei cheng, Jesu Christa thisan jal in. Nung kitoh in pan la khom u te. Insung nom, insung nom, van gam nai ke. O Pakai ka insung u halna ding, lhagao lam a ka hat jing theina ding, na loupi kiphondohna ahina ding, ka insung u kiledoh sah in. Insung mi ngei cheng, Jesu Christa thisan jal in. Nung kitoh in pan la khom u te. Insung nom, insung nom, van gam nai pe. Insung nom, insung nom, van gam nai pe. Vahchoi la sah nau chan cheh vanin Pathen phattheiboh peh tahen. Kipa umin, sanu, tunu lam Thinkima kat panin Pathen vahchoi la ngailha uvin. Tua hi, akhupau, tehse pun, pute ho jouse, akamchanga phattheibohna, ama Pathen thaonu ahi jeh lou jeh chun, aman athu in, tute phattheibohna hin nei intin. Hiche athu chu guilhun theina ding le, tute hon adam theina diu le, ahin chen phatna diu le, ijakai a ngaichat jouseu, Pathen henga athumnau maicham hi, Upa Lalminthang in, apupau kamchang toh Pathen henga lhandohna ahin nei ding. Hiche chu hung kichai teng ahile, nungah Kikimin Pathen vahchoi la khat eisahpeh kit diuvin ana kingin tin na. Nomtah a kino behseh lou diu hi, program u hi matah a 12 masanga bon pet ding kati hin, nomtah a tol ding kati le, thakon jeh in isuboi uvin hijongle, tua jong noma ipat u le, khojin masanga in neh phot phot u le aphai ti jing taute. Khatvei sunsun kin kimangai jeh chun hom tho umin, ache ding banga iche diu ahi ti chu kahin seidoh nom hin, ajou lang le, a insung lha a introduction jong ibol nalai diu ahi na. Tuni pi jongle tehse pun, ipau ipu uvin, tute inchen phatna ding le damtheina ding le ijakai a phattheibohna thucheng asei nom jouse sei dingin ama phat ana peu te. Mai, gin dop nai pi eng tang o. Pathen isempau, hepina le, khotona le, ngailutna le, lungsetna vangin, imi nau, tuimei tabang, chomlou kah a bei ding, tuni chan a, dam a, hitia kikokhom a, idam lou kihetto le na, chule, ikingailutnau ijakai a, phattheibohpa Pathen henga kipa thu isei u, akipa um in ahi. U le nau, ji le bei a, katu kacha, Ka ngailut le ka lungset, ei ngailut le ei lungset ho, amahon jong hachang tah in ei lungset uvin, ken jong ka lungset in, ahivangin ken ima ka pe jou poi. Ahivangin amahon ka damlouna chunga jong, hiche na chadonna dinga tiuvin, abangin 10, abangin 20, abangin 30, abangin 100 eipe uvin. Hiti chun kei jong ka kipah behseh in, eipe ho chunga, damsot nu boi, na hinkhon ase to kha hih in lang, apha ngen cha to un lang, na tu to na cha to damsot hen ka tin. Ka la na jouse a phatthei ka boh un. Chuti ma bang chun, tuni jong hin, eipe ho jousen jong, amahon jong akihet diu, ken jong ka het ahin. Hijeh chun, amaho jong abonchauvin, tua kipan in, Pathen lungset le ngailutna le khotona jal in damsot u hen lang, chule i hinkho tuimei tobang hi Pathen in amanchah le meichah thilou ding ihiuve. Amanchah lou vang le, hinkho tuimei tobang chu chomlou kah a, jingkah khat a thi jeng ding ahi. Kati chu, ka seinom khat. Molnom a, Tongjangam pastor pa, ama jong mi Pathen thu a hat, Pathen thu a kipe mama pastor hi chu. Ahile, ipi le ipi, bongsa le, bongsa jong anen, vohsa jong anen atiu le, a BP ana sang kha hi ding hin. Ahi chu, avohsa neh a kona, anatna hung lendoh vang vei in. Ahi chu, kinta, doctor a dinga apoh u le, lhung talou ta chu. Doctor lhung talou. Lamkim a anu poh uva, lhan lang ma poimo jo hita chu. Hiche khat chu hin, tunin jong, nangho jong, kei jong, nangho jouse ka tute, ka chate ho jouse jong, Pathen lungset jal in damsot uvin lang, chutah le, na hinkho sung uva, vangsetna toh louvin, vangphat le hinnopna ngen cha toh leu chun tin, phatthei kan boh uvin ahi. Amen. Hiti chu hin, thukhat in asei le, ati la chu thu um ahin, thu chu Pathen toh um ahin, thu chu Pathen ahi, ati ma bang chun, ipi jong le, i kiman chem a, Pathen jana i nei a, Pathen hi ngailut them a hile, aman eiho chunga phatthei eiboh u ahi ti hi, kan phongdoh nom in ahi. Hiti chun Pakai Pathen, mi kimkhat in Pathen ana sah in, dam jong le ama dei in kimang in, hat jong le ama dei in akimang in. Kei vang ka ngaito le, Molhoi a jong, ka tenggol hi khat um hi ahi. Ni ka phu a, hovin a ka che ji le, kot phung a, ina lamto uva, ina san sau sau uva, ilungset uva, ingailut uva, eikhoto uva, vang eiboh uva, phatthei eiboh uva, tha le jung a eikithopi u ti kahen. Kakipah behseh. Chuin tunin jong, kaseisa vel sei tading leng, u le nao, katu kacha, kei hin koima imacha kahethem thei tapoi, kalung angol in, katha lhom in, kamin ahat tapon. Hijeh chun tu le chan nei ngaithem uvin lang, nei lungset uvin lang, nei lungset pouve katina jong ahipoi. Tun jong nei lungset khop khop uve. Neh ding don ding neipe uvin, sil ding chen ding neipe uvin. Kachena a nei lamto uvin, nei ban kei uvin, tuni chan gei in, keiman kakigel a chu, khatvei ni chu kahung hanen in, katupa Ngamgin hin, ji anei jongle kimu hen kiti. Tun la, hitobang in kanan, kamu lou ding ahitai katin. Kakipat lam kei, kakisung lel maman. Abang le kasopo katham in, aphanai katin. Hiche khat a chu kahinkho kaman ahi. Hichan chu ilah uva dinga kasei nom, hichan chu ahi. Ngatang kati. In tute ho, tupa uvin, kamchang cha hijongle, phattheina bohna ho chu aguilhun theina dingin, Upa Lalminthang in, hiche maicham lhandohna toh, akin chu aman in bolpeh paipai lou le, kipa um inte. Kipa um e, itobang hun hoitah, phat hoitah. Pathen angsung ibelna theiu, ama henga phatthei kithumna theiu, hun hoi phat hoi ipeu, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tu chunga hung kalson ho jouse ken jong, Pakai Jesu minin kangailutnau chibai kahin bol e. Vaigei thim tan, ken jong houlim thei hih jongleng, neocha cha kahoulim nom hijongle hin ha bol da tang kating, hijongle tu chunga hitobang tohgon hin nei, Kolhingkhoi ahin, Gollhang Ngamgin ahin, chule insung mite ho jouse hitobang tohgon loupi tah nahin bolna chung uva kei jong kakipah in, nangho jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin phongin, Pathen in natohgon sem u phattheina bohpeh u hen lang, nasuhguilhun peh tau hen. Chuteng le, tunin, Gangjamkhongam jong hi, pa um kasan Pathen phatthei aboh in. Hichan chan gei Pathen in damna apeh a, tu achate phatthei boh chan gei Pathen in ahinkho avenpeh hi tunin loupi kasa in, Pathen kathangvah in. Ama jong hichan gei a tute phatthei boh chan thei dinga aumna lai jeh in ama chunga jong kipa thu kahin phongin. Tunin, ipi jongle, adang jong hin seida tang kating, kipa um kasah tah khat jong chu i upa pu uvin, Pathen thu toh phatthei bohna nasatah eineipeh uvin ahile, tunin chate ho, tunin Gangjamkhongam chate numei pasal kihepoi ho jouse a dinga kinep um lheh jeng ngainom um jong kasa in, ama chunga jong kipa thu iga phong u hihen lang. Tunin, ipi hijongle Bible mun khat hin sim kating, kichapang solna hipon tin na. Tute jouse, Gangjamkhongam tute jouse, Pakai minin nabonchauvin hung ding leu chun phan tin na umna cheh uva Bible hin sim kating, Pathen henga taona mang ute o. Ale, pa me. Bible mun khat hin sim inge kati. Pathen in vana konin daitui nape jing uhen, leiset a leipha phalai chansah jing hen. Chule chang le juning lhinsah jing hen. Pathen in athu isim naho jouse chunga Pathen phattheina hin bohpeh tauhen. Amen. Tunin hiche maicham hi ka gangjam khongam in atute damtheina ding, phattheiboh achan theina ding, oso ahin lhah ho a dingin hiche maicham hi, hivai ahung ding jouse le tute ahung nailou ho, mun chom gam chom a um jeh le veisah le langa um ho jouse a dingin hiche maicham hi lolhinna maicham, Pathen a kona vangphatna maicham ahi theina dingin keima Upa Lalminthang in hiche maicham hi Pa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kahin, naho jouse chunga phattheibohna chan theina dingin kahin thenson ahi. Pathen henga taona mang u te o. Vanchung sangpen a um hing jing ka Hou ka Pau Pathen, He Pa, kakipah uve, tuni phat in phattheiboh hung kondohna nang nahi ti kahet jal uvin namin kathangvah in nakom kipa thu kaphongin ahi. Amen. Tunin hing jing ka Pau Pathen, He Pa, hiche insunga tohgon hung kisem Pakai, He Pa, ka gangjam khongam uvin atute ho Pakai, He Pa, tahsa le lhagao phattheiboh achan theina diu deina jal a, oso Pakai, He Pa, ahin seidoh thuchang ho hi Pakai, tunin ahung ding jouse, atute, achate ho jouse a dinga Pakai nangman guilhunna ahung hi theina dingin nakoma kataovin ahi. Hiche ma, Pakai nangman hiche ochang chu ahung guilhun a, Pakai, He Pa, nangma navana kona phattheibohna amaho jouse chunga ahung chuh nau ahi a, chuteng jongle hing jing ka Pau Pathen, lei hoi lei pha laiya ahung chen nau ahi a, chuteng jongle service hoi service pha ahin kimu nau ahi a, nangma ginga hinkho ahin man nau hung hi theina dingin hing jing ka Pau Pathen, tunin a-o hi nangman athona nangman nakoipeh lou din nakoma kataovin ahi. Tunin ka pu Jacob Pakai, ama jong ateh tan, ahat tapon, alhasam tan, amit jong athim tan. Hijongle atute hi Pakai nangman phatthei aboh chun, o, hiche naosen teni Ephraim le Manasseh hi tunin kami kasa hiding ahi. Israel phung kisimna lah a pang ding ahi ati bang tunin apangin, chuteng jongle phattheiboh in, cha le nao in pung uvin lang gam leiset hin louvin ati bangin, Pakai, He Pa, ahung pumin gam leiset ahin louva. Tunin Pakai nangman hiche ka gangpau ochang hi atute chunga Pakai nangman, He Pa, nangman Jacob hatlou nunga namanchah bang tunin ahatlou nung hijongle Pakai nangman a-ochang hi nangman hin mangcha peh in tin nakoma kataovin ahi. Hing jing ka Pau Pathen, He Pa, hiche maicham jal in Pakai maban hi namin loupi kiphondohna cheh cheh nama Pakai nangman hin sohpeh in tin nakoma kataovin ahi. Pakai lekha sim hon jong chihna thepna amu nau ahi a, service hol jing hon jong Pakai nangman service nanga kona amu nau ahi a, chuteng jongle Pakai lamchom lamchom a khotthem thilbol ho jouse jong Pakai nang jal a Pakai lamchom lamchom a toh theina tham theina Pakai nangma inchen khosah akimu nau ahi theina dingin nakoma kataovin ahi. Hing jing ka Pau Pathen, hiche maicham hi o Pakai nangman, He Pa, phattheina deija jal a Pakai nangman na-angsung hin bel hin sulut mai, hin sem maicham Pakai jouse chunga Pakai alungdon ahahsat teng u jongle nangman nahin bel teng ule nangman, He Pa, alungdon hahsatna nangman hin suhlhap in phattheina hin boh in tin nakoma kataovin ahi. Hiche sum le pai hi athon in amaho dingin hin koipeh hih in Pakai. Lungset tah in Pakai, nathilbol theina hiche insunga tute jousen kidang tah nathilbol theina ahi, aso theinau Pakai nangman maicham in hin sempeh tan tin nakhut a kalhandoh in ahi. Loupina jouse nangma hin pe in, hiche maicham jal in hiche insung hi Pakai, He Pa, phat khat teng le hiche sanga hoijo le phajo ahin sempeh peh theina diu maicham in hin sempeh tan tin eihuhhing ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Chan chu tan tin na mol tai bol u. Nungah kikim chu lasa din pu hitin, hiche bana hi tute phat ana kiging leu chun kipa um inte, tute phat. Gam leiset a kahinkho pui dingin, O leng Jehovah, nang kangai e. Sihna lam kichat le manna kichatna a, vana si eng hoi lam salva in. mong thei poi, gal gam ahin, solna gam lou, ka lhun ka sin. Na gam hoi sa hin ka hung kipan e, hinkho ahin sot lou ding. Nitin Pakai ka pom leng ka nom, ka gam ngai pen chu nangma a um e. Lei hinkho kina vat ka hing ho la, an ti nei lou a, vat choi ka nom e. Nitin Pakai ka pom leng ka nom, ka gam ngai pen chu nangma a um e. Lei hinkho kina vat ka hing ho la, an ti nei lou a, vat choi ka nom e. Pathen in vahchoina isah nau phatthei boh peh tauhen. Hibang na hoi a. Pathen in ilungset uvin, tuni hin eimata jong naputeu le kasungteu room sunga ana gingdoh khalou. Kum 2023 hin Pathen in alungsunga thu ahin sei ta. Hiche tou ni kinei lou ahile, sungte hi tuten ima nagel tapouve ti hi agel u ding kagingchan. Ken ma chun November lai vel chun, U Laitin toh, U Manu toh, kakou uvin ahile, amahon lai tabang toh u nei thei pouvin, eiho chanute sese damna lai jin, chanute sese hi, konu tin, napao dam pen in, toh gun khat nei u te. Tia chu kana vaisei e. Atupa kile hen. Kani lon pen an ta lou jeh a chu. Ahi chu be kabol pi le, ka min sei kit ding kahi a chu. Kati le, hitabang lunggel hi anei ve ti hi, kaja dau phat a chu, katoh kit. Ahinla tuni hin, ipi jongle, chanute, puten tabang program gon nau chungchang ahin, chanute hi, ni thum, na mu uvin, hitabang khat hi, inei lou ahile, na u te, na nao te hin, chanu kinei sun jong ima na pang pouve nati diu ahi. Hiche beh hi nabol u ngai e, tia chu, kana vaisei kit ma chu ahi. Ahi pen la vaisei ning chu tu, khang lia chu kei le le kai kit jeh a chu. Koima kadoh ding um talou na. Ahi chule, Yangsun beh, chule, Thongloi pa beh dam nang le, kakihou le le a thi u ahi. Tua chu kei le kei kihou le le a kan bol le le ahi na. Kachanga kihou a kan pe le le a chu, thilpha khat beh bol lou le. Ima imu lou diu ahi. Kaji teng in ima imu lou diu, kanop kit lou chu. Tia chu. Belpi khat ipu diu ahi. Tua chu kan vaisei ahi. Hiche na diu hin, U Lhaitin hi achanu tah pen ahi. Ahung lou ding chu kanop. Amounu koma chu kar khat nan jah uva, nati ati chu nan pulut teitei ding ahi kati. Aman kar ahung pon kati, aopa hung ding kahi. Iti government te chu aopa hung nalai ding ham kati chu. Kar a nahung diu ahi kati chu. Ahile aman, auto a hung kitung bah thal thul u nei. Hung hina chu hoitah a welcome kana bol u. Ajeh chu, Insung ba chu, atu chala chu, adam na lai pen kai a chu. Avan hin be chu kana nga ro lu le. Ui sia asai si kidu na. Man thi thai kidu re ya chu. Pai ta lam kala ngang gun si chu kana nga ro a. Pai ta chibai kana bol wa kada tha chu. Kang vai ki ta in. Ai piau na kisil in katin. Wan be ni khel nga lim chu ni ka te te di vai jin katin. Lim ni ka pun te. Lim ta ni ti tin. Ka tum tum ni la. A kho ran chu. Tha si chu. Tuna su la tai. Pathen jalin. Pasal chang khat kai ji chu na. Ta ka yang. Te sen lou kani. Le ka jong sen lou kani. Ko yang sun ho program bla bla ding. Ka bial ko ya chu, ti gon man lou kai ta chu. Mi bu ka hop thil sa ke ding na na chu. Ai me ra ka di ma. Ai le, ani lu sa an ti dim bang ka ni. Ni dai kon tho te he le. Ai ti le, tuni hin. Itu teu le. Ngang pa ma. Itu teu tabang. Program gu na hin. Ahung lu ho hi. Abang sile ka tinum po ve amo ki gel dan tan te. Na. E jong ahung su kerin. Kerin cha. Tuni hin. Hung kon jouse kipah tah in lam kile dingin jong ka gingcha e. Hijeh chun tunin tu chen tabang ko goli na chung hin. Kanu ka sese, pa khat, velpi khat, kanu ni ven. Avi ven sunga chun plastic bom khat um in, chong chu jao tharam ka ti le. Ang kila lo ti ta ni chu. Jao lu ni hin ti chu velpi bo. Velpi bo hin tin. Ai bia chu chang hi a kiji in. Ei kha chun sim dong ka tin. Presented by Ngamgin and family. By Insung Chanu te ho. That's right. 123. Ti hi. Chanu te hi ko no hang ding ding u. Ngamgin, Thingkhoi. Pangam na. Achanu te hi kilang am diu, amo hi kilang am diu. Kei nunga kisial ding kei doh lou ding. Chu, ko le ni bia hi, ama lin pe na ya chu. Kei sa lin doh chu nu e vanga. Bia hi ama an te ko sak pe ding, ka bana mi ma ni an te ding. Ka bana ka nu an te ding. Na, langa ko da he le, ka ngam na te ko sak pe ding. Ka bana hu ka ngam tu ka ngam ding. Na, kei nunga kisial ding ko le. Chilang in bia pa le. One, two, three. Tuni hin, ei piang le, tuni le, loinu chunga hin, kilai chun, kanu le kapa adam lai chun, ama hi, phatah na ngai nang o. Nan den kha su kai diu hi. Ayu le, ana mang kha nang. Kanu le kapa adam lai hin kaloinu hi jia kani. Na. Kapa hung bia su, akeh kanu kapa hung ta su. Ahile kanu hung bei kit phat na chu, abona hi, Ka ji jong hi ka nu jong hi kita chu. Na. Ama hi am lou le bu ni jong nom talou chu. Na kana sei da chu kati. Nan not kha su kai diu. Hia chun kingailut kiti jong le, ken ka nu ngailut hin asang dih set kasa. Ni la ta kilou lou mai ti. Ai. Tilo chu, jia kani le ya kani, jia dang kani jia ji chu. Ka nu le ka pa dam lai chu na. Ka nu le ka pa hung bia pa na vang chu. Hang kiha gat ngam talou chu. Ina va jong le. Numei chu. Ka jep khal ngailut. Kiha gat jong le lhasia kap jing thei chu. Tia chu. Ala jong kaha gat ngam lou ta chu kati. Ama hi, Pathen in phatthei naboh hen. Ka nu ka pa te, Pathen nu hailouna in khu namang ta jong le. Pasal, go hi, pasal li le numei li eipe ve. Na. Kite ho hi, akah khat le kan mu da ji ma vai, hol dia chan tiang ka lunga kan dia ji ka num su. Pathen phattheiboh ka chang. Nungma nu a jong, ja lam khat, hin chat ba ta le khat la nga so. Na. Thong le te jong, ai ki ba nga hi, buipi kham pe nga. Battalion lhingset, numei pasal, Pathen gu. Alhingset, set la na pi. Na chin thin, ho kin ha buipi pung ka thin. Mang mo kibuipi lun lang. Hol kha chu ka kisa thei. Ahin akah khat le bora khum ding ka lunga hung um te. Iang khat in tham le, ka lung hang kin le. Bora khum a sung them dan phai. Ka ei ngai piang le. Akitupi thei um le. Hol be han ka te kun bang phatan te kan ti ka lung. Achan chu, sei ai pe tuni hin, gu neipi, Pathen gu neipi ho lai atute hi, amon amu pha lou diu. Sungpa jong aum poi, sungpa jong, ne hang jong, bai si mang. Kam le lung lhang. Sungpa hung lou na. Ai, sungpa be, ne hang. Nga hi, kanai lam cha cha ai din. Ye tu na din tin. Ai, pela neo pen ten hi khat jong, Tamenglong district a lhung anin. Khat Kangpokpi a lhung anin. Amani hi, lang ang do he lim kikah khom le kanu mai. Na, ka lang ang hon lang. Ka kam lang ang o. Lim ni kila diu. Pe nu mani mai che pa sa ni kipi diu. Ni ni lu yang le. Ken a bola ka kop hita se. Ama hi, ama hi Ningkhoi loipa ahi na. Ama hi Tamenglong district a hung kipan ahi. Ama Lalboi Khoi le Kangpokpi district a hung kipan ahi. Tute, ngai nu jala, ka ang vai ko nai hole mani hi. Sibia bale. Agin, nang ge. Mana lo. Kin ya, nang mo mo ina tu ke bu ya. Api min lo ya, nang sun ya chi ke bu. Uten tute an chom hi akoima jousen jong abol jou behseh ahi, hijongle hilaiya pute hon hichan a na nan toh uva, hichan a tute ho ngailutna jal a maicham te ho nan bol u hi kakipah mama jingin. Keihon jong thilpeh aban bana kan nei diu ahin, phat hi i kino thim tauvin, phat hi sugam jep jep u hitin, Ngamjang hin Pu Jam kamin lopa tin, Pu Jam Ngam hi ama hin pon khat hin silpeh in tin. Pon khat na silpeh nge tin, nang jong chung dingdoh in lang. Chuphat le, ka Pu Thongpao hen lang, ka Pu Thanglam hen lang, ka Pu Letsei hen lang, hijongle ka pu te jouse se chu, jong chu khatvei nei hung dundoh peh uvin lang, pon khat khat nan silpeh uvin kati. Pu Letsei nang jong chu, ka pi Vah jong hung lang, Pi Nenglhing jong. Ka pi Lhainei jong chu. A pair pair in ding vo. Pu Ngamgin chu Ngamjang in jong, ka nu in jong pon khat asilpeh ding. Tuten, tute chunga thilpha bolpeh nu ahi. Hangneo jong chu, Hangneo le Boikim jong. Chingin le Chinneo jong. Khat khat in hin silpeh vo. Chuphat le Pu Jamngam a dinga, donlap, ama ding donlap, neo khat toh pillow, lukhap ni toh, blanket neo khat. Ka pi Umtai jong le ka pu ama dinga, ka u cha Changliu, Changngao va hi keiho hin chi ka u kitu khom a. Anumei hen lang a pasal jong le chi ka pu a dinga chi ama dinga kan pu in. Iam tia vangsetna nei a, ahi jong le adonlap puma hi, ama hi ache che na hi transfer du ahitai. Te koma kan bol u chu chu ahin. Abana tute tampi abol ding um nalai in, amaho phat jo pen kati. Kipa me. Tua hi keiho phat hung hi ding ahitai. Ka pu Jamkhongam, chate numei lah a ani channa. Nu Lhingjaneng ama chate ho. Ka pu dinga tute ho. Keihon pan hin lau, phat chomkhat hin lauving kating. Amasa penpen in, ipi ti kakigot u ham, ahilou le koi koi kasilpi diu ham, ti ho jong hi. Aban ban in ana veu hitin. Hiche lai ka pu te chungchang thu ahi jeh hin, amasa pen in, ka pu Jamkhongam min lou pan hin pan le kipa um inte. Ka u Sat, ka u Ngamsat, ama hi hung doh masa intin, ama in, thilpeh nom pa chu hung kibol le kipa um inte. Jamkhongam min lou pa, Jamkhongam Ngamkhosat ahi e. Ana ding o, eiho jong. Strength show ibol diu hi. Amasa hon jong ahin bol uvin. Abanin, ka u Neng in jom pai le phante. Letchinning na. Ama min lounu, kapu Jamkhongam jinu min lounu ahi e. Chinkhunni, kapi Lhingkhoi joh ahin silpi got ding e. Pon ve ham, pon sil ham jong kahe e. Pon ve joh ahin vepi got ding e. Ama hi Thangkholun, Lunkholam ahi e. Kei loinu jong hung doh intin. Hijongle, adang ho hi kahin hop jou hih uvin. Thei khamkham a chu kahin bol u ahin. Ning kalai a. Jou phat le lim kikap diu chu a. Ka upa Ngamsei. Ama le aloinu Phante. Alai. Kau mang. Ni ka ga he. Kau mang la. Apu Ngamgin jong asilpi nom dan hinte. Tua hiche laiya themkhat a thaonu hi ahile ama hi, ama jong hi Chinning min lou hi, kapu jinu min lou ahi e. Chinning ning nei hoi ahi e. Ready. Hin ting le Lamnunnem ahin, ting le Nengaichin ahin, amahon jong apu pon khat khat asilpi nom jeh uvin, phat nin lahpi uvin ati uvin, amaho dinga phat kahin lah ahin, tun hung uvin tin, apu apeh diu ho chu, apu apeh diu ho chu, pon ho chu hung silpi ta leu kipa minte. Pon silpi dan camera kap hai. Papa le. Le. Upa teni jong na tou tou na hung tou kit hon le chun kipa um inte. Ta in. Kipa um behseh jing in tute hon. Thil loupi tah tah nan bol uvin. Na thilpha bolna chung uva Pathen in som a jan phatthei na boh u hen lang. Tu chung hi program a jong nangho kin ding chu na min u jong ka thinkhou thusei hile, na min u jong ka chonsah lou ahin. Ajeh chu hitabang chu nabol diu jong chu kaha dei beh lou tile. Tu chunga hi nangho le naputeu insung kikah a hi damtheina, hiselna inei theina diuva Pathen in insung ho, keiho insung hihen lang, nangho insung hijongle damtheina le chihna le thepna, haosatna, phatthei eiboh theina diuva thil kibol ahi. Hijongle thilpha bol chu la mihem a kikham theilou ahin, nabol u chu kipa um e. Kakipana thu kahin phon hin tin. Tun aban ana cheu hitin, introduction jong hi bol da tau tin, tua hi thil bol uva chu koi chu koi ham iti chu ikihe tauvin, phat nu hi avai gei behseh tah jeh chun tuin Kholhingkhoi le Ngamgin a kona thilpha bolna phat ana peu hitin, amanin ahin chai chai ahile kipa thuseina Kholhun khon ahin man ding. Chujou tengle Kothingnung in ankong taona ahin nei ding, ahin neh diu ahitai ti chu kahin seidoh nom hihen lang. Amasapen in tun Kholhingkhoi le Ngamgin in abol dia lom ho chu hin boldoh hon le kipa um inte. Tuni hin hiti ding jong hin kana gingcha pon, kaginchat se lampen nahung kigo la kati ja le ja nin, kale kakile sih leuvin. Kati ja chu, kaja anga cha in. Hitia hi nahung kigo jeng u chu, thil dei tabang itam khat kagel le nopmo kalesah in. Tute ho, insung mite ho kagel a le. Ipi hijongle, thil program te ho hi, ana kigo lai in Pathen in damna eipeuvin, phatpha eipeuvin, nangho jouse jong gamla tahtah nahung uvin, kigong hen lang nangho hung hih leu chun lolhing lou ding ahin. Nahung soh kei jeh uvin nachung cheh uva Pathen min in kipa thu kahin seiyin. Chule kin thempu teni ahin, chule amani jong phatcha in, kinte ho eibolpeh uvin kipa, amani jal in jong Pathen ithangvah uvin, chule kapu, haosapu, khoneitu ama jong alap lou ding tam kati le, atun ahung hung kipa um mama jeng, aman kho nasah na, kho nane, eiho ikikhop khom mana. Hita hi kin loupi tah a tile, neocha nakigong na le loupi tah nasoh uvin kakipah lheh jengin. Akhoneitu haosapu jal in jong Pathen kathangvah in, ama jal in kipa umin, ama jong hung lha in tuni hin, kakipah mama jeng tute ho. Hichan dei lom lom a hi, na nahin toh hi kagel a, keini hin maicham kisempeh intin, ti hin ganno khat thisan kison tin, tia hi kana kigon mei mei u hin. Hiche nachunga jong hin, thinglhang pum tah in ana kibol in, sese le vava jong hi, jong pan ahin la lhonin, tunia anchang ihon diu jong hi amanin biak ni tah in thot kit lhonin, chule adang dang te ho, insung mite ho pan, neocha cha a, ning ning a ipang soh kei uvin. Tute ho nahung pang soh kei uvin tunin. Kiphat lam jong le um jengin, amin pu in keini bol dan in nakoi uvin, ahivang ibonchauvin ibol soh kei uve ti kaphongdoh in Pathen kathangvah e, Pathen jal ahi in. Nangho jouse jal in Pathen avel vel in thangvahna kahin pen. Pathen in phattheina boh soh kei jou hen lang, damsel uvin lang, cha le nao phatthei boh chang uvin lang, inchen pha, loupi chen pha hin nei uvin lang. Ni, khatvei le Pathen phat pha eipeh uva, damna eipeh uva le sanga phajo le hoijo a boldoh thei kit dingin jong Pathen in damna eipeh kit tauhen ti chu kaseidoh nom ahin. Tuni hin thilpha nahon, thilpha tamtah neibolpeh uvin, keiho hin kathoh diu le kathoh jou diu ahilou diu ahitai. Ipi jongle Pathen in phattheina boh soh kei uvin lang. Anite ho, pate ho jong, tute ho kabol nom uvin, kasei banga chu, gen thisan khat soh a maicham sem ding chu, hiche chu ana kigongdoh hamham ahin. Kagel in kahile, anite ho mi thum cha hi, tuni hin, tuchan jong tamtah aum e hijongle, amaho bou hi, amaho hi, kabol uva le, alhingset, ni simpeh uvin ti dan a chu amaho hi. Pon dil hah cha hijongle, khat khat hi silpeh ding kana tiu hin. Ajole, anopmo le, leuvin kagel a le, kakiphalam mama jeng. Ipi hijongle, ibol khel u le, Pathen min in kingaidam u hitin. Tunin, masapen in, tu kapu, Pu Khaisei haosapu hung hen lang, ama jong chunga hin. Neocha hijongle, pon hah, dil hah cha hijongle. Ni veng ni, ni a keiho, kikhop khom cheu, kakipah jeh se, ni sa, tuin abana, kin thempu, kapu, Pu Kele. Kapu le min thang hung ding lang. Hung ding hung. Kithem le, abana Kithem le, Kikim, Neboi hung ding uvin lang, nani te ho hi khat cheh, khat cheh hung ban pi ho. Mo hi, mo cha hi. Tam lou siang kabol nom in, akibol jou poi. Chu hin tin, chule, kipa thu kaseina bana. Adeh in, insung mite chunga kipa thu kasei nom in. Ading ning a hung pang soh kei uvin, ikithungai lheh uvin. Adeh in, Sese le Baba hi kagel a le. Tua jong hi, apa, apu pa u hi amani hin, apu le le a ta hi, aboipi hon kakipah lheh jengin. Hoilai chan hijongle a gari hon atur hon a ta hi apu le le hon tu chunga jong hi, athu mina kasei banga chu, akei